Selamünaleyküm arkadaşlar. Otobüs dolabında gaz kaçağı tespiti. Şu anda saatimizde azotu verdik. Hizaladığımız yer orası. İç gövdede kaçak var mı yok mu onun testini yapıyoruz şu an. Azotu verdik buradan. Saatten de servis borusunun bir tanesini buraya kaynattık. Bir tanesini de buraya kaynattık. Saati bekleyeceğiz bir yarım saat kadar. Eğer ki bir şey yoksa ona göre diğer parçaların kontrolünü yapacağız.